Tahukah kamu kalau ada batu dan pasir yang bisa bernyanyi? Fenomena ini disebut singing sand atau booming dunes. Bisa kamu temukan di Gurun Gobi, Death Valley Amerika, bahkan di Indonesia pantai Parangkusumo. Saat angin berhembus atau pasir bergeser, terdengar suara bergemuruh, mendengung, bahkan seperti musik misterius dari perut bumi. Sampai sekarang, ilmuwan masih bertanya-tanya, kenapa hanya pasir tertentu yang bisa bernyanyi? Apakah ini sekadar sains? Atau ada rahasia alam yang belum terungkap?